Masapen in, tuni nikho, kum 50 chan eipuilhung, amasapen in, i Pa Pathen hatchungnung thangvahna kahin pe ahi. Amen. Tuni nikho hi mang dinga kana kigel talou. Chunga Pathen in kahinkho ahin chin a. Tuni kum 50 kalhinna birthday program ho mol tah jong long kigonna, ei ngailusang themkhat nahung uva, iman khom diuvin jong avel in i Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni ka program hi, ajoh in kaloinun asei tan, October langa pat a chu kana kigon ahitai. Program jong abon a kagon, kou ding jong abon a kagon, thilpeh jong kagon soh kei. Nei hi jong lang sum pa kalah ding, bong khat kachoh kagon, kabol ding ahitai kana kigon ahi. Ahinla aphat nahung lhin le, thengsel kisei ding. Kalou hung kichai, kalou lah phat hung ding. Ahinla kalou man jong hi lhakhat na 50,000 vel ahi chun, mo noise thei thil ahipoi. Abanin, vannoi hoi, bol ding, lut ding ahung kit in. Paomi Lendai admission ahung kit le, Paokai ZB lut phat ahung kit le, kagel le, kalung atong behseh jingin. Kaloi khom a chun, ka birthday man diu hita kana sei lele ahi. Ahinla aphat ahung lhin kon in kaboi ta. Kei jong kisei ding da henlang, kimang ta hen tia kanom ahi. Thangkhouvin video call ahin bol in, na birthday chu ipi ding tam, ati. O pu, kasei ngamlou khat neisei dohsah diu ahi. Imang ding kagon ahitan, iman da tante, ajeh chu kaboi tai, sum le pai jong kaboi tai, kati. Ahung kikhom, thei thei ponte, iman diu ahi. Chuphat chun upa loi hin ahin gong le, neusen utpi uvin. Tunia hi, manlou dinga kahin koi chu mo jal a, iman thei tah jiuvin, upa loi kaloi ho chunga kipa thu sangtah in kahin phongin ahi. Amen. Nahet soh kei diu ahi, ti hi, damlouvin nikho kana mangin, dialysis kahung kibol kal hi tukum hi kum 4 ding ahitai. Gentheina jat chom chom kahin toh in, atamjon damdoh ding jong neikoi poi, hitin kei jong kakigingcha poi. Chule, adeh in, Sia ICU a kaum a kho kahin het in, kalunga thil dang akilang. Hanbol lele, kakiboi ni hanbol lele chu kalunga kamu ne. Hiche lele chu kalunga chu chen chen chen, himil ta nge ta chom kagel jong le, kalan ho chu kamu mu jing chu. Tu chom a kibol be ding ahitai, kiche te ding ahitai, ti chu kalunga kagel lai ta. Hiche pa chu kalungthim ahi. O Pakai, kahinkho hi nathu thu ahi, nalah jong le nang thu ahi. Ahinla, ngaidam in lang. Kalungthim ahi ta. Leng hi Hezekiah pon ahin, kum 15 najot peh peh ahi. Tunia hi kei hinkho jong najot mo lou ham? Kalung nachim seh tai ta jim le, kilung nachim. Alung lung tah tah kipana mitlhi chu. Kalungthim ahi. Pathen koma kataovin, leng Hezekiah chungchang kagel in, kei hinkho jong hi Pathen in pha asah le ajot peh thei nalai a. Ahinla hinkho vang chu Pathen thu thu ahi, kei bol theina aum poi, katin Pathen a kata. Ahile, Ajing nikhat jouvin, hiti chun kho khat hi, nurse koma, kaloinu nei koupeh uvin kati. ICU a chun aman ahin kou. Hiche a chu ni le le kani. Hitia nei kou u ham? Ani na, sumo ya na kila. Ti le le chu ka. Adang jong ka kihou u. Ale hiti chun, thi dinga ka kigel ka hin koupi chu. Pathen in, nang jouse taona jeng inte. Hiti chun ol ol in ahung se, ahung se. Thi dinga kigel mong mong pa chu tuni nikho hin hung la ka dingdoh e. Pathen in kum 50 jong eimusah tan ahile, ka kipah in, avel in Pathen ka thangvah e. Amen. Ka damlou sung hin, mi hon nei ngailu in, mi hon jouse jong nei ngailu uvin. Jingkah a pat a nilhah pung 8 pung 9 chan chu taona ahi. Khat ahung le tao, khat ahung le taona, khat ahung le taona. Ahung ding a chu khat vei bou bou hin, kei a ding a chu nilhum kei. Hiti chun aphat sen, taona achai chai na chu kahung chim chu. Achim a kachim jeng. Hijeh chun, kan kote koma kasei. Kei chunga taona kimang hi, kei Pathen in a, phatah in taona taovin ka ngaichim tai ti. Taona kiha ben mong mong hi. Hijeh chun tuni nikho hi taona jal a, kahung vale thei a, nangho masanga jong kahoulim thei a, kadin thei ahin. Chule kum 50 jong kamu thei ahi ti taona jal ahi jeh in avel in Pathen ka thangvah e. Amen. Kagel lai le tuni nikho hi, mihem hinkho kiti hi Pathen khut a um bou ve. Eima thu ahi thei poi. Ahi. Athi ding hilang kei jong sot a kathi ding ahi. Dialysis kibol ho sese group khat kanei, WhatsApp group. Hiche WhatsApp group ma hin message ahung atam jo hi. Eloipa hichu abei tai, hichu abei tai, hichu abei tai, hi jing jing. Aban chu kei kahi ding ahi ti chu ijong kigel chu. Oh, aban hi kei kahi ding tai me kiti. Eiho khosung jeng a jong dialysis patient hi mi nga kahi. Mi nga, mi gup ahin, mi gup lah hin mi nga chi. Hitobang a chu nat gimnei tah, nat phailou tah khat chu kiching. Ahinla Pathen jal in, tuni nikho hin kei jong kahi le le thei tan ahi, kakipah in Pathen kathangvah e. Amen. Ipi hile, kadammo sung kahinkho man dan le, tuni kum 50 kalhin toh kilhon in. Jadi jingkah chun, kalungthim a hin, poetry khat jih ding ahung kilheng. Hiche kajih chu kahin simdoh te. Lungmin a kamu kadoulhan, lungmin a kamu kalhanpu tina. Tahsa dammona khun lai kaloi laijin, tahsa dammo a lupna kalup laijin, lai ding adam e, mitin nunop lai tol alen muing. Miho nom a hinkho aman kamu tengle kadip adam e. Len ding la nom ngai ing, hinlah jaitha nem ing, son ding neilou. Len ding kanom in ahinlah, tha kaneilou jeh in kajou poi. Lungmin a kagaldot jeng o kadoulhan. Tumpon sil pumin donlhin eichu. Hiche, ijat ham khat in thi ding ngai kou phat. Pon in sil. Im khu ji bin sil pi ji ti mo ni. Mit hin kalung e. Kap lou thei kahi poi, o damlai tumpon. Damlai a, hinlai a tumpon in sil hi. Kap lou thei kahi poi. Angkoi in hinglai puldou vin, kalai bang thei lou. Kaji in kahinlai puldou vin, aka bang thei poi. Lhem ding gel in lang, lhem ding gel in la, lhem thei lou. Lhep ding kagu in, ahinla lhem thei poi. Lungmin a kamu jing o kadoulhan. Hinkho thimang jing ta ding sa, lolhia kalon lai. Kahinkho thi ding am sa, lolhia mitlhi lung man kho kaman lai. Chungmangpa lungset san jal in, ahung soh kit e chung tuni sa. Chungmangpa Pathen lungset jal in, themkhat damdomna kanei e kati. Lunglai a cham jing pen kum sim, 50 gelpha louva kamu. Kagelpha lou kalunga kana gel jing kum 50 kamu. Kathangvah e, Pa neipui vanjam peh jingin. Pathen nang kathangvah e, maban nang neipui jingin. Jan jingkah chun, Birthday program na min program hin. Ka lungthim a hung kilah, hiche Jaila hi. Adang jong ka sun tha poi, hiche amasapen in lai e. Atu adih dih lou, ngai ngai lou, chu ka he pon. Keima lunggel a hung pon ho. Kan simdoh tunin pa kum 50 kan ta kilhon a. Kan simdoh hitin. Kipa le jingin tunin khuin, ei ngailu chang ho jouse nang uvin. Ka kou nom tamtah um ahin, ka kou jou pon ahi chu. Kei a kona ima sam thei talou jin, lou le pai ngai tahtah ho jong ka kou jou poi. Tuni nikho a nangho jouse nang uvin ka gel a ka kipa mama jingin. Hijeh chun tuni nikho hin Pathen in kum 50 chan eipui toh kilhon in. Pathen hi apha mong mong e, asate taona asang e ti tunin ka mu. Kum 26 ka lhin a pat a dialysis ka hi. Hichea ka lunggel chu kum 50 vang hi mong mong pong kate. Ti hi kana gel e. Ahinla Pathen in eipui tai. Tuni nikho in Pathen koma ka kinemna kit chu. Ka pension na ding kum 14 avat. Hichan hi Pathen in eipui ding hi ka kinepna ahin. Nangho jousen jong ka mu thei dingin Pathen in nei taopi uvin ti chu ka ngehna ahi. Tuni nikho in ka damlou sunga eikithopi lou um pon. Sum le pai a eikithopi jing, chule taona eikithopi tamtah umin. Theseu lah hin. Nei. Adih din, eikithopi lah jong sum le pai a eikithopi ho. Adang hi aum nai poi, themkhat kipa thilpeh neocha le ka pe nom in. Amasapen in, Sasangpu Ponthong, ama hi family nu in. Ama jong. Kap hai di chu. Koma ding in lang. Ding bom pio, ding bom pio. Na ya cha chim khat ne. One, two. Mipi ho jong bon stay with ding utin happy birthday na sao te na. Nge, nge, nge. Sa di. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Thangkhom. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you, Thangkhom. Happy long life to you. May the good God bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Pu Thangkhom. May the good Lord bless you. Happy birthday. Avelin. Cake an cut de tai to ni. Ume. Amasapen a hi kapi an nehsah ding na. Aban le aman nang nan nehsah ding, nangin ama nehsah ding. Tu hi, oi, oi. Kapi in kapu hin nehsah. Minister pa jong hin nehsah o na pu. Na. Chula. Kat den lang. Minister pa pi. Adang hi, Ajo ting lang le, kikat in tin mipi um tu ham tan te na. Birthday kimanna a cake. Tina chu Pathen vahchoina ding hi sa in. Hello, hello. Kakipah e, Pathen in kapuan e, mipi ho jouse dingin phatthei boh peh tahen.